Five. Na so you go dey go. Six. Yes o, let am dey tight. Seven. Aha. Eight. Yes o, tight. One. Tight. Two. Regulate. Aha. Three. My people for Nigeria and obodo oyibo, I greet una this morning on top Wazobia TV. As una dey watch us, una too sef go see say the one una straight. Even from my guest wey dey join body with me this morning, una go know say already na another different level we dey take this morning. Three. But any day, anytime, make una no forget me as usual, Papa Jojo. So this morning for top channel 195 Wazobia TV, on top StarTimes satellite. Already, meanwhile, we don start. You too wey know say yes, your body don already casually to flow up with us. Just enter your house, change as you dey go like that. Five. Yes o. Six. Na tight. Seven. Na tight you go let am dey. E go dey tight. One. Because na part of your warm up before the main workout go start. As dem too sef dey take on the count, make you sef just cross flow with the count like that. Six. Yes o. Seven. Then after the last one, Eight. Then take. One. Yes, you go regulate everything. Two. With your count. Three. Na so you flow. Four. Five. See the way we put our hand tight. As dem my guests dey continue their own like that. See the way we put our hand. E go meet up with your shoulder level like that. Two. Na so e go go. Three. Yes o. Four. Na so you go. Five. Six. Seven. Then you go. Eight. Now you go. One. Two. Yes o. Three. Na so e go tight. Four. See am, e go dey tight. This one na the sideward movement of the shoulder. But oyibo man dey call am clavicle. One. But according to our own Nigerian language, we dey call am Three. shoulder. So na so you go. Five. Yes o. Six. Seven. Then change to the other side, you go. One. Because you need to regulate everything. Not say make just only one side. When you do this side finish, you need to balance up to the other side. So everything go dey in two shape. Seven. And e no go be like say one muscle dey big broader than the other one. So na so you go. Two. Three. Na so you go. Four. With your count. Five. Six. Seven. Then eight. Now see the way we dey go now. We don start with the stretching. So wetin you dey do now? You go imagine say you get skipping rope for your hand. Eh? Six. Ah. Seven. Yes. Eight. Aha. One. Two. With your count. Three. Now see where we dey turn to face. Five. Yes, you no go change. Six. Na so you go. Seven. Eight. You go imagine say you dey skip. One. When your hand, you add the work. Two. Ah. Three. Yes. Oya, turn back. Four. Na so you go. Five. Six. Like that. Seven. Eight. Then you go. One. Two. Na so you go flow. Three. Four. Five. Six. Seven. Then na static movement now. See me. One. Two. Like that. Three. Now start to dey feel the impact. Five. Yes. Six. Yes o. Seven. Na so you go. Eight. Yes. One. Yes. Two. Dey go like that. Three. Feel the music. Four. No feel the pain. Five. Yes o. Six. See as my guest dey do am. Seven. Ah. Eight. Now na straight. One. Yes, where your skip? Two. As you, meanwhile, what am I doing for obodo Nigeria and obodo world? Four. See the way that my guest dey do am. Five. Your hand dey skip. Six. Your leg dey flow. Seven. Na so you go. Eight. Yes o. One. Yes. Two. Like that. Three. Four. Five. Six. Now see me. Seven. Eight. Go. One. Two. Flow like that. Three. Four. Five. Continue. My people for obodo Nigeria and obodo the world, I really want to thank una this morning. Meanwhile, today dey, e get as e be. Na another different dimension, but make una no forget say any day, any time, until tomorrow, Papa Jojo. And make una no forget say na Wazobia TV channel 195, Wazobia StarTimes satellite. Until tomorrow, get the message for you say, no pain, no gain. Four. So continue hard Five. with your pain. Enjoy the exercise, no enjoy the pain. Seven. Till tomorrow, bye bye. Eight. Yes o. One. Yes. Two. Three. Go. Four. Yes. Five.